mangkin. Ri sapamargin mekelé Kebo Taruna, katon luih kahanan jagat Sigaraké. Tan lempas ring kahanan Tri Hita Karana. Makéh ikanang sato, manuk tumreping praja manala. Yan baosan ring parhyangan, sampun jati-jati luih napi malih ring pawongan lan palemahan. Sami sumuyub parajana ningak kaluihing mekelé Kebo Taruna. Luir kadi Sang Hyang Surya ri kahanan ngénter jagat. Wah, sigra, sigra iki prapta maring Bedahulu. Saksana. Prapta sira Kebo Taruna maring Bedahulu. Mangkana juga para patih para samba. Tansah ikanang punggawa para samba. Anyih ningaken kunang kesatian. Sang Narapati manjing pawasira maring kedatuan. Samangkana. Lihat sahananing caraga. Punggawa anyatur désa prapta mingkéné. Bala prasama juga wuwus katitah ajaga-jaga. Inggih, inggih, sayuwakti Ratu. Mangké yéki tuanta pipraya matur lawan sira Naranata. Inggih, durus, durus, Ratu. Lihat, para patih matur gama mapupul makusara lawan Siwa Negara. Ana patih tunjung tutur saking tenganan. Kibuakan saking Batur. Ki Kala Gemet saking Tangkas. Ki Giri Mana saking Buléléng. Ki Walung Singkal saking Taru. Ki Kopang saking Seraya. Ki Tamyak saking Jimbaran, Ki Tunjung Biru saking Tianyar. Lihat juga prajurit prasama ataki-taki apan. madurgama kadi kebo taruna. Mangké caritanan sira Naranata. Muang kipasung mrika sedeng ngantekaken I Kebo Taruna. Singgih pinganika Déwa Prabu. Apa arep kawedar déning andika wénak warahagena? Duh, Paman Patih Kipasung Gerigis, menawa wuwus prapta sira Kebo Taruna mangkana juga para patih samuka. Menawa wuwus prapta Paman. Singgih inganika Déwa Prabu. Ayu inganika sangsaya ingsun wuwus wanamtamaken ikanang wadua parasama. Mangkana juga para patih wuwus prapta mingkéné. Mangké angantekaken Kebo Taruna kéwala. Moga-moga sigra-sigra Kebo Taruna prapta mingkéné. Déwa Prabu ayu inganika sangsaya menawa hana ring lampah sira Kebo Taruna. Urung pepek ikanang wicara. Wantian prapta sira Kebo Taruna. Sigra. Lumiring ring tingal ira Kebo Taruna wau prapti. Ing kéné sira lungguh kapepareng lan maniriki. Duh, Kebo Taruna yan mangkana énak pepareng kita. Singgih. Singgih inganika Déwa Prabu. Suksema apan sampun ngwéhaken Kebo Taruna apar. Nanging apa nimitanian inganika ngumarani Kebo Taruna? Duh, Kebo Taruna kita. Apa nimitanian acé ngumarani kita? Apan masué acé ngrengaken kadigdayanta lawan ikanang wadua parasama. Hana wong taruna wibuhing sastra undagi utama muang wisésa maring rananggana. Ia nimitanian acé ngumarani kita. Mangké ingsun ana ing kéné, menawa ana suwija karya lawaning ulun énak warahaken. Duh, Kebo Taruna, acé arep pangadegaken kita maka rakriana patih. Nanging apan tan éman pinaka rakriana patih wenang yéki mintonaken guna saktinta. Yan tan mangkana tan paricaya acé. Inggih, inganika Déwa Prabu. Kagiat ingsun ngrengaken kadi sajaringanika. Apan samuka arep pinaka rakriana patih, lamakané sida parek lawaning anika. Moga-moga sida ingsun mangarepi para punggawa samuha. Apan dahatin matur gama waduaning anika. Yan sadéra kita kadi pangarep Aji, marikanang péjéng genah nia kita kapintonaken. Hana caraka wuwus anamta makanikanang lungguh. Mangkin énak ararian apan karya ring ulu ikanang surya. Waduh, suksema dahat yan mangkana. Wana dengiring iki Kebo Taruna. Paman Pasung Gerigis, énak prasama maring madya. Pascat akanikanang pakeban. Singgih inganika Déwa Prabu. Wana dengiring. Sigra. Uri wuwus mangkana ararian bawa sira. Kebo Taruna angantikaken kalanira kapintonaken.